Ada beberapa kondisi batuk pilek yang disebabkan misalnya karena alergi. Kalau alergi itu ada pencetusnya, gitu. Jadi tetap harus ditanyakan historinya. Masyarakat kebanyakan bilangnya flu itu ya udah batuk pilek, padahal belum tentu seperti itu. Jadi batuk pilek itu adalah gejala. Batuk adalah gejala dari reaksi radang. Jadi ada peradangan yang terjadi di saluran nafas. Saluran nafas itu dari mana? Dari mulai hidung sampai ke paru-paru, gitu. Jadi itu reaksi untuk mengeluarkan apakah itu benda asing, apakah itu lendir, apakah itu partikel, atau ada pembengkakan di situ. Itu pasti akan menimbulkan yang namanya refleks batuk, karena di saluran nafas, terutama yang terbanyak ada di saluran nafas atas itu ada reseptor-reseptor batuk yang kalau di daerah situ ada mediator peradangan, misalnya ada lendir, ada produk, ada material, termasuk iritasi dari asam lambung.